Varios tempo caba nos por a tuma nota di ausencia di griffier di Parlamento, señora Jacqueline Bastin. E motibo di esaki ta pa un investigacion andando riba, entre otro, su persona. Desde aña pasa, Parlamento di Aruba a cuminsa na haci mihor control na riba e organo y aki ta unda nota algun discrepancia. Parlamento a cuminsa cu control mas estricto cu meta principal pa independisa Parlamento mas. Aki ta controla tanto e procedura, finanzas, pero tambe personal di Parlamento mes. Loke a sosode ta cu den luna di april aña aki, e circunstancianan a trece cune, caminda cu nos a cuestiona griffier den su funcion, den su tarea cu ta hasi pa nos na Parlamento. Esaki a sosode por medio di comision cu ta tene supervision riba e maneho y trabou den Parlamento, caminda cu nos tin responsabilidad, segun nos reglamento di orde, pa tene bista, controla e procedura financiero, destaho nan cu ta tuma luga, e maneho, diferente topico pa personal, etc., etc. Y den e comision aki, cu mi ta presidi, bo tin tambe e diferente lidernan di fraccion den Parlamento, cu tur tres ta wordo invita pa e reunion aki. Sin embargo, ta dos semper ta acudi, cual ta e fractieleider di PDR y tambe di AVP. E fractieleider di MEP nunca a bin niun di e 32 reunion di aña parlamentario cu a pasa. Sin embargo, trabou a continua y mi tin cu bisa cu a surgi cuestionamento riba funcionamento di griffier, riba diferente aspecto cu su tarea cardinal y cu a sinti cu no ta cumpliendo cu esaki. En todo caso, kier nos kier transparencia, nos kier duna cuenta, etc. Y a bin un onderzoek imparcial, cu Parlamento a dicidi pa haci onderzoek imparcial aki pa saca afo kico ta tur loke realmente ta sucediendo. Mirando esaki, haci un investigacion conduci pa un instancia imparcial pa por logra yega na aclaracion mirando e tarea importante di griffier di Parlamento. E onderzoek aki ta sucede door di instancia forensic y cual por cierto ta un onderzoek imparcial y cu ta tuma luga, a tuma luga den lunanan cu a pasa, y esaki justamente ta pa evita cu ta saca conclusion riba rumor of riba redashi of riba pensamentonan politico, ta nada di esaki, ta riba hechos, dus riba feiten y loke nan ta encontra como prueba. Den e caso aki, naturalmente, un funcion di griffier ta uno importante pa Parlamento, pasobra ta e esun cu tin cu cuida y supervisa e budget di nos Parlamento. Dus e 2 miyon of 1 miyon cu Parlamento tin den su begroting, e esun cu tin cu supervisa y handle esaki y ta responsabel p'e segun nos ley y protocol. Y naturalmente den e comision di supervision cu voorzitter y fractieleiders nan ta sinta den, nos ta eherce un control riba proceduranan aki. E investigacion ya tin basta tempo andando y awor ta pendiente di resultado. Onderzoek lo saca afo kico ta tur e bo por puntonan cu ta e conclusion y esakinan a bin a base di falta di transparencia y e cuestionamento di falta di cumplimento cu tareanan cu ta cardinal di un griffier y tambe e trato pa personal, pa menciona algun concreto cu ta puntonan cu nos den Parlamento a biba y a pasa den. Y naturalmente un onderzoek asina por trece claridad riba e rolnan y tambe riba e hechonan cu nos a pidi pa responsabilisa riba dje. Awor kisas hopi ta esnan cu ta puntra nan mes kico lo ta e siguiente pasonan, sea si e investigacion sali cu resultadonan positivo of negativo. Base di rapport su conclusion, claro, den e proceso aki un griffier of cualkier funcionario ta haya su derecho di hoor y wederhoor, kiermen tin cu contesta of responsabilisa riba e puntonan cu ta wordo treci of trata. Y naturalmente, a base di conclusion, Parlamento e ora ta tuma su decision y nos tin cu tene cuenta naturalmente cu e funcion di griffier ta uno di ambtenaar, bo ta un ambtenaar, dus e procedura di LMA ta conta pa bo, di ley aki, pero na mes momento un griffier, segun nos reglamento di orde, ta wordo nombra y ta wordo kita door di Parlamento. Dus e Parlamento ta dicidi ken ta su griffier y ki ora y con largo e ta eherce e funcion aki. Pues pa un historia largo cortico, ta base di conclusion di rapport aki e ora ta tuma decision. E investigacion andando a mustra diferente irregularidad, di cual segun ley tur responsabilidad ta cay bou di griffier di Parlamento.